Yul, why you be like this? Why na indirectly you dey like use to talk to Ekwueme? Why you no just go court, do the needful, sign the divorce, make Ekwueme comot? So e don reach the turn now wey be say you don come drag Ekwueme. You dey try tell people say na Ekwueme no good. The kind way wey you dey carry write up come out, e no good. So if you are so happy for the relationship wey you dey with Ekwensu bag of rice, you for no dey come out dey talk talk. Because the way wey Ekwueme take leave you, the way wey she take comot body so that you and Judy Austin go dey kampe, the thing e dey pain you. So you are bent on making sure say Ekwueme e go dey receive woto woto from you directly and indirectly. You don bring out the post. Na P Square Brothers na you wan come use take trend. You first leave small write up about the P Square Brothers. Say if dem no fit make peace, e better say make dem dey apart, make dem dey do their own. When you see say people no actually get time for that statement wey you make, you come elongate am, you come bring out a proper write up, come add so many things join am, make people know say you yourself, you dey indirectly dey let people know say na Ekwueme na im be the person wey no good. Even family member wey be say e no support you for Ekwueme matter, you suppose to block, anybody suppose to block them. My people, make I not talk too much. Make I read wetin this Yul put for his page when e get a lot of people dey, you know, dey give am woto woto right now. You know, he said, "I see people say, 'Rude boy, go and make peace with your brother. Mr. P, go and make peace with your brother.' I just laugh. Many people still don't understand what life is all about. Sometimes real peace comes staying apart. Sometimes even some family members have to be blocked to achieve peace. Sometimes you just have to relate with people from a distance to have peace. Trying to be close will kill you. Life is short, especially for men. Life is short, especially for men. Small thing, man don fall. Too much stress. That is why we have many widows everywhere." Hey. So you have to be intentional about your life. And life na per head. Block anybody that needs to be blocked so you can have peace. Don't look back. Fight for yourself. Stay alive. It is good to see P Square together, but if they have to stay apart to be happy and alive for us, let them be. Let them stay apart. We love them regardless. Oga, you, they no need advice from you. Who be the people wey dem wan block and who be the people wey dem no go block? You wan talk, you say so many widows dey full outside. Where all the men, the men dem don kpai? Who kpai them? The women, because of wahala wey the women dey give the men. So the men go just fall, they go don kpai. Are you trying to tell us right now that Queen May was giving you wahala in your matrimonial home? There was never a time that you came out on social media. We never heard any news, information that you had problem with your wife. You yourself has equally said it. You never had problem with your wife. The only thing you did was because the thing in between your laps no stay one place. We know say men, they are like that, that they do vaga up and down. But your own, you use am take bring curse for yourself. You no see CD, you no dey see CD, people dey use am. This one na the same woman, Ekwensu bag of rice, Judy Austin. When be say a lot of Nollywood actors don do vaga, you come say na you wan put am for house. I see comment section for my page. Eh? This late man, may his soul rest in peace, Mr. Ibu, don still do vaga, Judy Austin. Well, you see, I just dey, when I put post, when I go comment section, I no know say dem know this woman, Judy Austin, well well like this one. Na customer to Mr. Ibu too. Customer to Majid, a Ghanaian actor wey dey act movie. You know how many men this woman don enter their life, and e dey make sure say there be people wey be say dem marry just to kpafuka marriage. Man wey be say e get sense, dem go eat and dem go comot. Dem go eat, dem go clean mouth. You go eat, you sit down for there. You go eat, dem baptize you for inside there. Up to the extent dem don cover you with veil. The veil never comot. To be truthful, now we know for a fact say inside bottle na you really dey. Na now we know say inside bottle na you really dey. So e no come get the time wey Queen May come take good for you. You wey never even come get time for your wife, you no get time for your children. You dey do pepper dem thing for your wife for social media when you know say your children dey. Up to the extent, children of Mr. Obasi, Judy Austin collect am. You and na both of una collect am together. Una go dump pikin for village with Judy Austin mama. Eh? Na no be say una dey send feeding money go give them. If to say you get ogbon sense dey your head, you no go tell Judy Austin make e carry pikin go give the owner. When e be say you help Judy Austin kolobi children from the owner of pikin, abi dem go do that one to you? Wait o, why you be like this? Why are you trying to paint Queen May black when you know say na you get the problem? Wetin be your own? Which kind life you dey live? Man wey no get respect for himself and for the children. You wey be say you neglect your children. Your daughter come meet you for school fees money. You say make e go meet him mama, na him mama dey make money pass. Na him mama dey make money, make e go meet mama. Is it not your responsibility? No be you born those children come this life. Now you dey live right up. Widow full everywhere. Eh? Anybody wey e no support wetin you wan do, block am. We know say you don block your brother. Lynch precisely. You no even get in time because na that one dey tell you the truth. Block who you need to block because say you want to trend. What you are doing on social media, wetin be your gain? Your gain na disgrace. But you know the truth. Baba God dey elevate Queen May. He dey elevate her. She dey prosper. God dey direct her. Go and sign the divorce paper. Make you let Queen May waka. Make she go her own. At least you don dey do vaga ever since now. Queen May, because she's virtuous, because e know the implication, she's a Christian. E no go go dey do vaga up and down just like you. E wan follow due process so that she go get clean heart. No be every woman sabi jump up and down. Women dey stay 10 years, 5 years, 3 years. Then man matter no be their problem. They just, that is their kind of person. They love themselves. They want to do the right thing. That is exactly what Queen May wants to do. Go sign the divorce paper. Make you let Queen May waka im waka. Before you start to dey discredit her, dey carry write up, dey indirectly dey talk down on her. Queen May Eh? She no need all this one, no. She doesn't need all these things wey you dey do. Just to stain her, make her look like the bad person. Whereas you know for a fact say you dey married, you go dey kolobi for outside, born pikin. Despite the fact say you born pikin, Queen May was still ready to make it work. She said to you, she cannot be numbered in her own home. Yes, woman don born for you. No wahala. Let's make peace reign. You do finish. You pass back again. Go give am belle again. Second pikin. Ah, ah. And you, you wicked. That's all I can say. You no get better heart o. Eh? Na Baba God only na go judge you what you do this woman. Actually, she actually wanted it to still work. You follow back, go give belle, sign paper, e come be problem. My darling people, it is what it is. Whatever una feel, make una put am for the comment section. Have a nice day, everyone, and bye.